Anak kabale. Mamira tu, ade, nalon na lagi lah. Aku patarekin ni. Aku patarekin. Nah, aku akan nanti, nasi mainin. Oke, baik. Oh, terbaik. Mi alani tole tu keluarga di Solan Rampo. Ya, kapalana bang Rampo inde. Bali lembangta. Iate sebelah barat diong rekkena VIP, VIP. Kamu keluarga dai mai Limbu to sola Kalosi, keluarga diong mai Kalosi. Iate sebelah timur lan Sarorren, rorre tongkonan basse na rorre mata uai, denpa inde dua apa. Iate Karampolan sola lo'na lu lima pa, keluarga lo' mai Pakasingan. Iate sebelah selatan lo', sola te sebelah barat, keluarga jong mai Gorang, na keluarga jong mai Parampo. Pekutananni ke tae' mipahangi, den tu longa lalu, ianna kalando-lando malangnga tiangna, da' mipangkasi to, toko bangi, saba' la dipannai longa. Iate sebelah timur, la nanai longa da' dua da' rekke. Te mengkaluana rekke Pollo Alang. Iate sebelah barat, jong mai to' lalan, serke to' tikungan, tallu longa rekke to. Perhatikanni. Iate lo'na lu, da' dua longa. VIP longa, Karampoan longa. Pola miperhatikan to. Iyo, den pandenan sama Karampoan den duka longa to, na paham longa keluarga Pakasingan to. 57. Ya tanggal sali to. Atur bangmi, da' nipemaripe' bangi, da' nipemadarangi bangi, da. Iyo, pa, bu araka bile-bile. Ande lo' boko', Pollo Banua. Tu terasna dipandan dio tu parrin simisa rekke. Sola Kalosi, sia tu rumahmu kami sa 17 mi bagi duai. Delapan setengah. Na masiri' bango kami to kena simisa peta mi nang bagi-bagi. Iya. 17, Om. Ai, iya te do nasang pahami, tantang kami mengiru kopi dolo. Dari lantang, dari emperna, susi nasang todo. Demo todo. Pari-pari nami ate tu simisa, memang ala memang pandani patung lakon pandan sali do ini na jamo. Tiro-ro kada ne taro ko minanga tarampak mangiru dolo. Iyo. Ala kalene. Apa-apa do. Na 17 kamu, maka mu mipuri ti ini kuat. Bala, anu. Apa misalnya nanti? Antarana to, tae' na ipandai rokko to. Iya, tarik dari sana. Contoh, sana. Ya. Ayo. Oke, baik. Ya, tarik ke sana, ya. Maaf. Buka ini daya titik kare do, mutare daya mai. Boko' sambo rinding na iate jo emperna, ala nasangi no mai tungkuran. Mantan, kau be mantan. Eh, porra, eh, porra. Woi. Te dijengkinna kamu keluarga lao pa'kasingan. Contohna lao Pollo Banua, la bawa kami suka. Opa Andi, daerah Pasakku. Iya. Oh, 55. Bapak minum. Lihat tuh, deh. Sebelah kanan tuh. Oke, baik.